Sewaro adangba adangmase. Adangba adangmasero togimmo ain lathik nisambe upanyas saptunglo pata yakthung pandango. Khelle thik lokthik anga kongkeo yukhonglo pata nisamberen thamingba samloti. Samloti nisamben okhilor togipung ain yamnimba yamnara sarik nubacho. Kon pangpheunu Tili Janggu Sao Namlang kokmare kuptuang keneba kerek pangpheha lokkang nitetlone. Kon pangphenu Pogwama Pawa Sartak Yambong Umlabung Angsarang Phaktep wagera pangpheang niara nidepma suktetnegro Terhathum Dhankuta thakpa niarahang nidepma suk. Silauti Pogwa Tehim Rake Tehim Panchami Phungsingnu Miklajung kokma thona Keweng Singbang keneba Payam Yamba kokma Mahabara ang memetre kubhoktungo keneba kon helang pangphe lathi yakthung pangphero. Kon pangphenu ain nombha sira kedhangba niaraha nidetlopo thangket lephang oma temalle. Lobre kokmanu kohek lemna oma temalle sensei phoktang lungang ain nidetlopo. Pangpheunu nurik ningwa hepmang khemmale helang Yambongnu Pawa Sartapre kulummonu wageden singlo keneba nibung yongkhongin samloi waden singlo neba ang khemde. Aindadi tongbedikle kedaba Tasinu tiyaha tongnam tiang pe suriangwa. Yangthanu pyangsihau kedumba chaha maki mangdok pena ya tumbrinu karihang summayemang tiangwa. Pyangsiu nadhambi kon nadhambiba yangthau magang yariya tumma nidettangne tumma itiangne. Okhewa wanamile kedimba ang keneba yakthung pangphe helango ain sari lungma himma yen tiangwa. Hen thebe phale warun chopa keyungma yakthungma sisage mensinile kuiklaba palamre kon pangpheren mingsu toktuangne. Honi ang pangphe thangphe yangtha pekilenu tanam yunsu sung somphela koti waile atansang palam samdo sokro ewa. Ainang hone palam samdo i payung pungmayu sengha lamtha singlo pe, lamtha sing pe. Hen samdore chenna sari poso sochingge yem ukhu taru. Nambhirli pindiang kerek pisang thoruro sosori hen mensiar helang pangpheu palam samdo sokhuro yanda kheli lonnile pangphe saba. Lahok aro pung pekmayem pukhere cho. Warun chopeni mensian palam samloi thasing lahau meloro sappu khenamnu kachia miyang singang lamme thasing hen mensian kuphayen. Akhi pungang kuyam tukang himunu pakha melon nengro pangphe inni musunni khesunni pungba kusipung. Hone sokma yem khosuanggo palam samlo hetu. Numa sima, nama sima, thethe ang itnim megotun hen mensiar. Kubharego kon mensian sari hiliklik lo makotang sari palam samloi nenne rahau ang memettu. Koro hone palam samloba the angi hen yambeu hatang mem singang kumbo mijoguba ho. Lathi Yakthung Pangpheu Yakthung Malle Palam Samloi waile thep Pindaba Pokhyangbe. Meloro ang ang mewa. Koro Palam Samloi yara mago nasile tore tore ma medale yara ma kebongba. Mekhim Phoje Pongile yaraki Palam Samloma noba pongba. Khen sisa mensinin go thiyen thokte Palam Samlo thibai henggo hone phum kotu kubha kubha yem go. Pangphesma Kunjumha, Kundumba, Kundumma, Kumphunga, Kunsuma, Kumphu, Kunsa, Kunding, Kunjum hare ang megeruro memetu hau mamu. Heneko temu kio ikla pise pikma kibongba. Koro ko orok Palam Samloi kene hau pege hau temu ki ingse bungo. Hunsi Paning Khepsu ang men hau ayuma mangile thikyen go kebang pheu aphe ke uche meda hene Palam Samme ma melerenu meta. Pangphe sabha hunsi Ninghembi bha ang kubha kubha yen go Sammen loi wa ale akhor se mangmu yuma mangle sari khumding pia. Aneti hingmanu thi pongma itui anga thiang khum megotai metsi. Huni gubanin Mekhepsu ang Pangphe sabaha samaha huni ningmu ama konin thiri gu mura metuang waru. Pago Samlo ba melo ho. Heki belo. Thi i sirere thuktuba heki lo ro. Koro thi jokma kumba thi sangwa ko thungilsa yemha mekhu kummang sari tuge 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 gumacho mensiningo numangcho kui lang sari khem kenu bawa yale kokle lokma chamare nisam himma pekma mesuktun. Aro honerin neti hingwa akhiri pongba inu lari Pangphe saba sama parangga mejo. Ningwa iching mejo sisa mensinde yambe o panthong mejo. Kerek le mebatu papramen kudo abo chusapi mangle the saptu piru angwa inu. Menju Kumphu Kunsa mewe wa pokhalle men kompha mebharu men nompha mebharu men ani phama phasang akhia phasing kepma kerek len himramin okhedong bai ome ching melorok nubawa meloro hen sisa gen mensinen neti phungman hingman ba yambeo ningma melo sing Pangphe sabaha Pangphe sama. Kunding Kunjum le ang nam heturo memetu kolle Palam lokse Samloma suktuba. Wi thirik le suangbe kumba ang thimoba kumma ang yambak chuk menyamna hone ang sapna niruba ho thirik chukma suktu angbe kon Pangphe ba lamlam nu tamhung yakla Samloi wa wang suri ba ho. Atin, atin thikle ome tuangbe. Ome masama, Pangphe sabha sama lu Kunding Kunjumre okhi memetuba. Pongyim go the phale, hone sawan sing mahingman okhe bawa. Bikram Tongbe. Net hensing, net nga Tongbe re khopmai thik yetnam hamre wagel aibe. Hen yemo warum jopa thonu thukwa lunde theang himin lundu himin luptu hen himo tumhaksa tumhakma kusa mi ipsiang menese kerek tongma thukwa le luptu serusiba. Kon Samloi ginema hinjaren kumbarok hinga barachi. Him soyongba kerek mema sing mebi ang honero Hingebau Pangphe Saba Samahare Thugwale lunduba himmonu hingbele kerek Pangphe Saba Samahare Thugwahang, Thugwahang memettu kuminge. Hen Thugwa tandi naligen thangben kereang yalle koklek chugura Thugwale menjo senjo yaksa himchowang abangeba himmo yungsing hekte. Hekyang mekhim chokma tomsing chugu koro Yangkhe Sabanu etsa hundokpa phaang atin menchhiareang kuna menchhano. Phakdeng wadenggo khodetlabhau loro sarik sarik tomsing chugule Pangpheba suba himmo yamba kijokma kewama chungjire etsa samanu mekhim chuk. Hennang suba himmo yalle kokle wele thikyen khettuang mekam mechingba. Togi kume maksoti kuthok yam nuba ewe koro tandi menchukna pokhyang pokhyang sagotteleang kotna thukkeguma pokhebe. Henyemo Pangphe Saba Samahare Thugwahangle kumetin sagottele chama thungma pimeyandunang thukkeguma pokheru memettu. Phedangma mangdemba ha Samangjang chokpangusiba koro sida bangda meche somo himmoang tema meyandu. Pahemyaki kuhim samen norikang yambak chokma chama menyamna pokherpe phoktungo sake wanchingma hinja innang khopme khopme hingma kopma menchukna pokherpe. Tukhe sukhe chogechuang choprokmago chogechu sarik tukhe sukhere lothi kaimiba hinja sawan chingebau kumbare hinjaren kuming Samloti phaang mingwandu. Samloti hinja weresa himmo chama thungma hopteba kumba thimo saba pokheang weba kumma tugeang yambok chok mesuk tumba phumkhosu hone kuningwa yak hek tiang gotna kumma yambok pharu. Chanakma tapma hekedokba yambok husing khenyemo Pangpheba na kotnaba himhau tori khere mediale menchhya thangben palam samelorero ya merak teban khepsuang to palam samloma hetu Samlotire. Choprokma pokhero thangeang chenna honeren tukhe sukhe o palam samlo inni punden chubangwa. Samlotire kuhimmonu songmak pekmale thibuk pemukle agepa phunsingbung yuksingni samim nesang saplanima pekma meghosun Samlotire. Kumma yambok chok menhepnama yong kumba myak myak yambok choksang mang mona himmo thire moyuang kulang eturota eturorokta kedukma kumetin pan meturo yakonda o lom nensingang im nensing. Monaharu nu taruba siasumma Samloti laphesu piruro ke kemma thokte pire mettu. Paprama Samlotire hakwa thoktuang kumma chatu. Okheloro hunsi yenha mekloro wa. Samloti okheloro wa ile na kotna thoyo himsma hinja pichua lending mesolo nisamhim mebiklo mewaba. Nisuang sari kulung him aro nisamhim peka amba metung hatle mona yambaku pekang mayureta. Amma metung hale kuyam kedukmale thedik pama suktubi. Yammo inga aphik nisamhim pekma bale tephung changma wama thiang megotain lorik ningwa iching Samloti. Pangbe sabhare samloti pikomma mendakomma himmo pindalengma sung samhela mendakomma hekma tapmanu chwa phapmanu singgoma abhare memettu koro. Nisammi pege aphalyang memettun. Mana himmo pekle kusuksuk phasyang syamaki uyu tarwang kumma kumbasi toksumma thoktu birusi. Akhin tukhi chusang kumbare yeklongin bani meleng singin. Thire mayor wago. Kumma ang menunen helle chukule kulungma himanu kuningsang pukmaha sammettura palam sammettu. Himmo waile lammo langkhe kile nadho pekile kuigla ukhura okhelara palam sammettu samlo thire. Sangga himte him, lungma pahim, kausi u phekte malotia, tukhera pana samlotia. Yunchu nu tanchu, cha aru hau, thakmang nu sammang, wa aru hau. Tharang nu kundri melu ia, changma nu wama mengho ia, iksading khambe thongbare cha. Hingma ang wama pongbare cha. Thopara phekte pheke sanga namya nisase pheke sanga. Ningsangdi pukma wama melo. Telomdi phonsing sima melo. Telomdi phonsing sima melo. Hai ha ha lara samlewa. Akheri thientho khelang pangphe thyap lokhura samlo iwa samloti. Palam samlo lamme kunde kunjuma khaun pirusi. Akhen tukhe pongsang tenlom phonsima sima menuk nelo. Sima melo thoksang chokma, chokma chama ponglo helaba khahona pirusi. Aphale sima melo lari, phonsing sima melo lari, palam samlo lam kunding kunjuma khaun pirusi no.